Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Укхаза вай долаш баьхка Ӏаьржа ба конгрессера. Аз укхаза хьалбовла дех царгара укхаза. Хьалбовла наха бӀаргагуш. Муса, Хьасан. Муса, Барах, кхы мала, кхы сацийцар, Муцольгов. Муцольгов, хьавола. Товарищеский суд. Давай, да. Хьажал, вай цхьа шозза, пазза, постоянно. Барах, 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 цунах жупил яьккхай, да, уж къамаьл болба. Да, да, да. Ер Барах тахан вайга хьавола аьнна, Барах, цхьа къамаьл дац, оаш хьавола аьнна, хьавоагӀа са аьнна, хьавена. Цудухьа аз хьавола аьнна, Муса вена, сопредседатель, Мухьмад вена, фу йоах, фу вопрос да, фу да, ховш ба ераш, гладу, давай. Молодёжная организация. Ви, тха мнени ховш дий шоана? Тха мнени, Совет тайпов, конгрессе, цхьаккха разница яц, союзникаш ба, цхьана дӀадаха дезаш да, валла къувсаш йолаш дац аьнна, из мнени я шоана, Совет тайпов боккхагӀчар яр, шоана дӀахайта дагӀа ца гӀой. Но это не значит, что где надо будет ругать, мы вас ругать не будем ругать. Там, где мы считаем нужным, что надо ругать, мы будем ругать. Там, где надо вам подсказать, да, боккхагӀбараш, шо кӀезига харцахьа долхаш хет сона, аьнна, шун уйла хилча оаш хьаала, но... Нагахь, нагахь. Ассаламу Ӏалайкум, Валерий Михайлович. Бог дал беркат хилва. Дикача хӀаман Дала аьттув болаш ба сарашта. Мохк ма бий хӀанз вӀашагӀкхийтта, мохка жоп дала дезаш ва. Аьннадар сога Султыгов Сираджини, Албогачиев Мусази, хӀанз мохк ма бий вӀашагӀкхийтта, мохка жоп лургда аз, сай цу хана даь къамаьл. ГӀалат да из, цу хана согара даь гӀалат дар из, но из мара гӀалат деце, алхьамдулиллахӀ, гӀалат деце, цунна жоп дала сона хала дац цу гӀалата. Цигача 4 ноября вӀашагӀкхийтта Москве баха гӀалгӀай бар. Москве баха гӀалгӀай мишта ба аьлча, таро йолаш, ахча долаш, рузкъа долаш, Ӏаьдал болх беш нах ба уж дукхагӀбараш. 50 тысяч, 50 тысяч Москве, Московской области 50 тысяч гӀалгӀай ва цига вар. Цар кара дукха хӀама да, вай новкъост де аьттув ба цар, безам ба цар. Цудухьа уж вӀашагӀкхийтача цар, дукха аз даь къамаьл, царга деш къамаьл дар аз. ТӀаккха аз фу аьлар, да, Виктор Поляничко, хьо укхо из, вай гӀалгӀашта го доаккхаш вар из, гӀалгӀашта оагӀорахьа лаьца лелаш вар, аьнна, дувц ма дувций, дувций, да. Цо яздаь кинижка, цо кинижка яздаьд, цо яхар кинижка дац, но Дементьева яхаш корреспондентка, она у него брала интервью, цо яхар: «ГӀалгӀай, говорит, идут вперёд, повернув голову. Идут вперёд, говорит, ингуши, повернув голову назад», яхар цо. Цудухьа дукха харцо хӀамаш, шайна ца ховш харцо хӀамаш хул царна яхар, потому что хьайна хьалхашка дола хьайна бӀарга ца гой, Ӏоветталургва, ког дӀабетталургва, Ӏовожаргва, хьалоттаргва. Из мо да яхар гӀалгӀай хӀама, цо дийца хӀама да-кх из яхар, вай новкъостал яха вувцаш саг ма вий. Цудухьа аз цига аьннар фуд аьлча, аз аьлар: «Не надо пытаться победить в войне, которую мы проиграли 26 лет назад». МаӀан малагӀа дар цун аьлча, из цу хана 27 шу хана хӀама дий, хӀанз дувца а дувцаш, цу хана бехке мала хиннавий, хьан фу даьдий, фу де дезар вай яхаш ца дувцаш дий, уже хувцадаь мишта дий вай, дӀа ма даьнна хӀама дий из уже. Тахан цига бахаш нах бий, царна гӀо де вай, уж дӀачӀоагӀбе вай, нах дукха цига дӀачукхоабалаш, цхьа болх хьабе вай, даь къамаьл дар аз цига баьгӀа Москве, нах бий царга хӀанз. Шоана бӀарга ма дайрий из, хӀанз митинг, вай цига шин кӀира лаьттар цу митинге, съезд тайпов чакхъяьккхар вай, конгресс чакхъяьккхар вай, вайна АллахӀа аьттув боал. Конституционный суд Ингушетии вынес постановление, которое признал незаконным соглашение. Но Из вай болх баьр, иззал къахьийгар вай, но Москве Ӏобаьхка вай нах тахан бӀаргагуш бац хьона. Мича бац хьона, тахан бац бий? ХӀанз Погоров Ахьмади, Висингири Гагии мара кхы сона хьа а вена, хьажал, рузкъа да шоана, хьажал, новкъостал мала а я шоана, яьнна, сона хӀанз а бӀаргавайна бац уж. Цудухьа цу хана аз царна даь къамаьл, цар даь къамаьл дар из. Цар даь къамаьл дар из, къамаьлаш ца деш, укхаза Ӏохайша дий, доккха къамаьлаш ца дувцаш, новкъостал де, цига баха нахача, Пригородный район бахача, гӀалгӀай мукъа бахача, новкъостал де аьнна даь къамаьл дар из. ХӀанз Пригородный район, хӀанз новкъостий хӀама хой, из «Опора Ингушетии», из фу де йилай аьлча, программа йолаш я вай цу, целаш я вай цу организации. Главная цель этой организации — это реализация закона о репрессированных народах. Вот это «Опора Ингушетии», цун главная цель из я. Реализация, постепенная реализация закона, положений закона о репрессированных народах. Вот. Этот закон состоит из 13 статей, и они там экономическая реабилитация, социальная, культурная, историческая, территориальная реабилитация. ТӀаккха из болх хьабе аьнна хьайийлла я из организаци. Цхьа шу ах шера из болх хьабеш да тхо цига, цу Пригородный районе. ХӀанз, например, масала, 22 февраля проспект Мира, Бурут, День памяти депортации ингушей и чеченцев. Из чакхъяьккхай оаха, оаха дакъа лоацаш чакхъяьккхай оаха. То есть вӀалла хиннадац цига из мо хӀама дий хӀанз, гӀалгӀай, хӀирий юкъе, хӀирий юкъе болаш, нохчий болаш, цига армянаш болаш, берригаш вӀашагӀтехе, из чакхъяьккхай. Цигача Бурут, из защитники Брестской крепости, чеченцы, ингуши, уж кино, документальный фильм царна дӀа а гайта, уж чакхъяьккхай из. 9 мая Бессмертный полк, цигача арабаьхаб, гӀалгӀай арабаьхаб. Пригородный районера Бурут призываться даьр. Уж гӀалгӀай шоай гаргара нахи, цар сурташ царна арабаьнна дийлаб цига. Битаров хьатӀавена, из хиннадац жизни цига. Ифтар яьй оаха цига. Берригаш бусалба, хӀирий бусалба хьагул, хӀирий, кхыча къаман бусалба нах хьагулбаь, ифтар яьй цига маьждиге. Из хиннадац. ТӀаккха из болх хьабеш, хьабеш, хьадолхаш да тхо, из болх хьабеш, да? Ярмарка яьй, дукха хӀамаш даьд, йиъ школа, Пригородный районе йиъ школа, спонсораш лахаб оаха. 1 сентября спонсораш, цар 400-500 тысяч рублей, царна оргтехника ийцай, ранцаш ийцай. ХӀанз, например, Онгуштера, ростовский диаспора спонсораш ба, Карцара бар, Москвера спонсораш ба, Яндиев, Гадаборшева, Краснодаре, Новосибирске спонсораш ба. Из болх хьабеш, из болх хьабеш доагӀаш да тхо, из болх хьабеш дий, чоттиг нах дӀачухьаболаш дий, Ӏаьдала царна цига уж Ӏаьдала болхлой арабаьболаш я гӀалгӀай дий, дукха из болх хьабеш. Цудухьа сона из тӀехьа детта, е агӀан тӀехьа детта бокъо яц цу наха. Со е гадваккхаш вац царна дий, гӀалгӀай шоай къаман даг гадваккха, из цар бокъо яц сога из къамаьл де. Аз царга хаттар де да, оаш цхьа сом доадаь дийций? Фу даь, фу болх баьб оаш цига? ХӀирийша, хӀанз цига форум правозащитников йолаш хана деррига Кавказе, хӀирий, сийлий, нохчий, гӀазкхий вӀашагӀкхийтача, цигача выступлени яьй аз, хӀирий министраш багӀаш а, иштта раздельное обучение я оал, иштта гӀалгӀай Ӏочубойтац а. ХӀанз вай из митинг йолаш хана, цу хана яр из выступлени яь. Цудухьа сога из къамаьл де цар бокъо яц. Ӏа болх хьабоаций, Ӏа хьай къаман гадваккхаций, цар бокъо яц. Да, гӀалат доал сона, потому что цхьацца хӀама оал аз, бакъдар аьлча, со политик вац, да, наха цхьа хоза хеташ из къамаьлаш де Ӏомаваь вац со. Сайна бакъ хетар дӀаоал аз, уж долаш да из. 30 минота къамаьл ма даьдий аз, аз даьр 7 минота, аз даь къамаьл, из вырезать даь, хьачухессад цар интернете. Цигача со хьалха къамаьл даь нах бар цига. Сона кхы фу гом, со раьза воацаш фу дар цига аьлча, со хьалха даь къамаьл, где-то цхьа сахьат къамаьл деш нах бар цига, из Яндиева яр, Марем яр из Яндиева. Ӏобелхаш дий хӀанз, геттара гӀалгӀай кӀалбиса ба, низ бац вай, кӀалдиса нах да вай. Сона из мо къамаьлаш дий, сона, со раьза вац цу мо. Вай кӀалдиса дац, вай низ ба, вай барт ба. Цудухьа постоянно вот это синдром жертвы, что мы, нас все унижают, оскорбляют. Цунах хӀама хулар, цига болх хьабе беза цу юкъе. Цудухьа мара аз даь мара къамаьл дац, из дар маӀан аз даь къамаьл дий. Аз даь маӀан. Цудухьа цига вагӀа зӀамсага хоза хетацар. ХӀанз тахан бӀаргагуш бац уж, бӀаргагуш дукха ца, мича уж? Бац уж. Цудухьа раьза бацар уж аз даь къамаьл, раьза бацар. Даь къамаьл иштта дар, но цига баьгӀа кегий нах бий, аз даь къамаьл раьза бар кегий нах. Потому что кегий нах ях, мы действовать хотим, тхо болх хьабе безам болаш да, тхона уж къамаьлаш кӀордадаьд ях кегий нах. Тхона хьаала ях, фу де деза оаха. Оаш хьаоале, оаха хьадергда из ях кегий нах. Иштта дӀакъаьстар, иштта дӀакъаьстар дар тхо. Цудухьа Тха хӀанз аз беш болх, укх кагий наха хьабеш болх, тхоай къам дукха дезаш, тхоай нигат цӀенделаш ма дац шоана. Абсолютно рузкъа тӀехьа даьнна дац тхо, дукха деце, рузкъа долаш да тхо, болх, цхьацца хӀама йолаш да тхо. Абсолютно тхона хӀама хьатӀакхийтта дац, зе тхона хинна деце, рузкъа валла тхона хьатӀакхийтта дац шо хьал. ХӀанз тхона тӀехьа деш, тха ахча ма дий хӀанз. Вай дерригаш бераш мишта ве, хӀама хой вайна. Шин кӀира нах цига лоархӀабе, Москве дӀагӀайта, Петербурге дӀагӀайта, Конституционный суде, телерадиокомпане къамаьл де. Ахча ма дезий цига массанахьа, вайна хӀама хой, деза, бензин Ӏочутоха деза, цицкал эца еза, билет эца деза. Из вайна хӀама хой? Но из ахча дий оаха вӀашагӀтехе, ахча дий хӀанз, из даже из хьоаде эхь кхет сона, потому что 10% вай телефон, вай территори дӀаяьккхаш къахьийгад вай, из дӀайоаккхаргйоацаш. ТӀаккха из вай вӀашагӀтехе ахча дий, да, из латта иномарка бар, мах боацаш ахча да-кх из. Из эхь ма дий вай даже хьоадича даже. Иззал ахча долаш, иззал бӀаьхий нах вайна юкъе болаш яхьий, из мара ахча вай вӀашагӀкхийтта дац, из хӀанз тӀехьа детташ да. Из вал хьоадича эхь ма дий из ахча даже. Хьоадича да, цунах ма езий отчёт лургья, цунах из къамаьл дац цунах, хӀанз вайна тӀехьа ца детташ дий, хӀанз оаш ахча доадаьдий, ер даьдий яхаш. Хорошо, так, алхьамдулиллахӀ. Всё, вопрос, да? Просто хьайт Москве бараш, Москве ба, ну, дӀахьежа ва ах яхар. А дӀааьннача тайпара мара бар яха хӀама кхетац. А уйла кхайкхийча тайпара хинна яле, мы проиграли осетино-ингушскую войну, а аьнначул тӀехьа, а дӀааьннача тайпара кхетадаьд ладувгӀаш багӀача наха. Осетино-ингушская война хинна яц, осетино-ингушский хинна яц, гӀазкхий Ӏочубаьхка, гӀазкхий вай хьаарабаьхкачул тӀехьа мара цхьа хӀира вай юрта хьачувена вац, поэтому это была, конечно, ошибка. В любом случае. Аз аьннар юхадаьккхар. Ну, сабар де. Аз хӀама аьлар, аз мишта? Да. Аз аьлар, не надо пытаться победить в войне, которую мы проиграли 26 лет назад. А оаш шоай дош сабар де. Но мы-то войну не проигрывали. Не было войны. Да. Хьажал, сама, сабар де. Тха мнение, сабар де. Тха мнение ха, кӀезига боккхагӀчар фу яхар. Во-первых, каждый ингуш считает, что никакой войны с Осетией не было. Ну, так это, ну, из аьлар, из война, и как другой сказать. Во-вторых, даже если эта война была, она в любом случае была не с Осетией. Из сахьат да, шоллагӀдар, просто аз фу яхар, хӀанз из дӀа ца оалаш, хьога из хьона ца ховш, хьо дӀа къамаьл дийца дӀавахача харцахьа хургда аьнна хет сона. ШоллагӀдар, а мы что были, белые и пушистые, аьлар. Из ши выражени, гӀалгӀа мел волча гӀалгӀачоа атталуш, а ян цӀенбакъ да хьона, валла Москве боацачар, укхаза болчар. Но я думаю, что мишта дар хьога из, цхьа уж глубокий смысл йолаш, дословный, а из даь дац аьнна хет сона. Цудухьа хӀанз укхаза масса бараш хьога шортига ладийгӀа дӀабахачул тӀехьа, из къовлаш да хьона наха, са наха новкъа хиннад хьона барах. Цу гӀулакха из мо на эту тему, на тему осетино-ингушского конфликта, где-то осторожнее надо разговаривать. Да, Игорь Ал-Мухарбик, дац. Война, нах боабеш хулаш бий из война? Ба, ба. Бий? Ба. Нах боабаь бий? Боабаь. Фу де яхар вай цо? ТӀом хиннаб, и на самом деле нах боабаьб. Нах боацабеш хулаш бий из тӀом? Нах авари боабу, хьа цига жӀарбаьнначул тӀехьа, кхоаве саг хьачуваьхьа вай. Цо цхьа дош аьннадар яхаш. Ер дӀакхоачаш. Ай, хьануй ва? О, Мухарбик. Цо хьадувцаш дола къамаьл корта болаш да, сога хаьттача. Аз аьннадий харцахьа да. Нагахьа санна цо по ошибке аьннадар, ошибка йиса йоаккх, ошибка. Всё, принято. Мы раз и навсегда должны закрыть этот вопрос, чтобы больше его вообще не обсуждать. Хьажал, аз аьннар сона хов, наха халахетад, цудухьа хӀанз мехка вӀашагӀ ма кхийттай, аз со бехкаца воал мехка. О, баркалла. Шо сона гӀантар доале, со, алхьамдулиллахӀ. Несколько раз эту страницу, пожалуйста, переверните. Давайте дальше. Всё, согласен, согласен. Ну, сабар де, вопрос задать, а мы их. Сабар де. Хорошо, бехказа ваьннав, ха. Сабар де, Мухьаммад, оалар да хьога. Микаил, давай. Ер фу дар аьлча дий, аз массарга да аз дий, аз дехар ду дий. Тахан цо даь къамаьл мишта да аьлча дий, цо аьннача бесса дий, из мара дийце дий, цо аьннар харц дац. Единственное, слова надо подбирать. Публично. Да, да. Хьавал, да. Ты публичный человек. Ты можешь, дворник какой-нибудь сказать, война, другое слово. Прежде чем сказать, ты должен 100 раз взвесить каждое слово. Конфликт, аьнна, аьнна даларе дий, ший дар, Ну, уже дӀадаьннад из. Тахан вай фуд аьлча дий, вациг хьо а ва къамаьл деш, да, Ахьмад хургва къамаьл деш, кхывар хургва. Публично деш дола къамаьл надо сто раз взвесить. Фильтровать базар. И не надо ковырять, да, искать второй смысл у слов. Согласен. Если любой, аз деш дола къамаьл сейчас, сегодня даже здесь, укх хьалдеш да, юкъе цхьа ши дош хьалдаьккха, со бехке вий хала дац. Согласен ва, ша согласен. Ну, тахан дий, оаш деш дола хӀама дий, лораваш. Протокол записал, доклад положил. Когда раньше дий, доклады дий читали, хьакимаш дий, а я и доклад Ӏайолаш, тӀаккха зачитывал. И он через любое время мог готов. Сегодня есть очень легко записываться. Записать, да, Ӏадал дис. Баркал, Идрис, алтар да, масех валта, Идрис. Мальсага, цхьа реплика меггери. Меггер, цхьа реплика меггери. Мехка баккхо. Е митингаш хӀама йолаелла, цхьа ах шу хьалха опора Ингушетии, цига заседание чу осетино-ингушский конфликт яхар вообще письменно издавать деш дола, цхьаннахьа хургдоацаш даже цо уйла еш къамаьл даьд оаха. Из хургдоацаш. ХӀана аьлча, это был геноцид. Из да, Тишковс хьаяьннад из, из термин использовать деш долаш. ХӀана аьлча, осетино-ингушского конфликта мальсагӀа мало не было. А армия, российский армия, а духьал этта армия хьаби даже из термин использовать ца де аьнна. Барах нийса дий, да. Из даже обсуждать даьд оаха цига чу, да. Пригородный район арабаьха 26 шу даьд. Барах из йоах, из пригородный район вопрос поднимать преждевременно я. Мишта хет шоана, нийса хет из бахьа, харц хет из бахьа. Из 26 шера опоздать даьд из вопрос. Не то, что преждевременно. Из цхьа да, шоллагӀа вопрос я. Вайна хьалха болх йоах, хӀирий мича гӀоргба, кӀалбаккха. Вай цӀагӀа болх, хӀирий би, из мича гӀоргба йоах укхо. ТӀаккха из мишта хет шоана? Сона хет выступлени, как патриот осетинского народа, яр. ЧӀоагӀа раьза вац выступлени. ЧӀоагӀа раьза вац. Дикадар даьд, а мудар даьд яхац аз. Ну, хьалха. Но е выступлени конкретно мо яй, со раьза вац цунна. Со житель Пригородного района ва. 8 километр яц Мочкъий-Юрта. Цу 8 километр хьалчуватта со лелаш 26 шера. Все инстанции обошёл. Целая кипа жалоб. Куда только не обращался. Цхьа гӀулакх хулаш дац. А укхо йоах, сегодня преждевременно поднимать вопрос по Пригородному району. И должен быть идти запись. Из да са ала безам бар. Хорошо, баркал, Марсагов Мухьмад, сюда. Марсагов Мухьмад. Сюда, уж Ахмад Башир. Со масал долу вац. Алло, Рома, хозин вац. Да, да, покороче. ЛадувгӀал, Мухьмад, ладувгӀал. Ер дий хьона, ер вай зӀамсаг ва. Вай зӀамсаг ва ер дий хьона. Ер дий хьона, цхьацца аьнна дий хьона, хант йоах, хант дӀа сога дий хьона, со хьажа вац бала яц, со къонгаш Москве телефон тӀа яц сога дий хьона. Иштта, иштта, иштта хӀама ма дий аьнна, аз царна ховш хиннад са каст, цига хьажа. Вайна хиннадалар, вай ӀотоӀадаь леладе дар из, массанахьа арадаьнна хиннад къамаьл дий хьона. Со вай шоана. Укхаза хиннад вайца къамаьл, хиннад. Нагахьа санна дий хьона, хьал из вар Муса тайпа ма вий тха воша. Шозза из хьалкхайкад дий хьона, къамаьл хиннадий вай цу гӀулакха. Ай, шуга Дала духьа аз хьалкхайкаш еш, шун кеч хьаждала хьадувц сога из, мишта хиннад из, фу хиннад из. Иштта яхаш, къамаьл хинна, чу волча хьаьгара шозза къамаьл дийцад оаха цунца. Барах, барах. Самое главное, фу тхой шоана. Нагахьа санна моастагӀа ца хилча дий, ца хилча, остальное лайш вар да. Нагахьа шун цхьан болх беш со вечи, нагахьа мала шун, нах из дувц хьона, цо даь цӀерга. Аша балле дий, цхьа духьал латтал бу цо. ВаллахӀи, бахьан дукха вахар дий, цо хӀама ма юхьа. Нах дувц хьона. Он ихний работник, он ЧК бар болх ва из. ХӀирий болх ва, нах дувц, нах, оаха ма цуц, мы достаточно взрослые люди. Цудухьа из хьо дувцаш, нокхийта, со Дала гӀаш кешамур, митхун оаха яхар, митхун. Хьа цхьа а дар аз. Цхьа миш бадар вай, бара хьал грамота саг ва. Ӏа болх беза. От и до дий хьона болх беза, цхьаккха дог ца эккхаш, агӀар хьона хьо везаш ма хӀама яхац хьона. Хьагуттар хӀама дац, аз ден дац, и ахар дац хьона, хьагуттар хӀама. Хул, гӀалат ваш хул, бывает, бывает. Баркал. А, из да бара, По очереди, сабар дела. Дарсигов, Дарсигов. Дарсигов. Хьажал хӀанз, хьалха, я, вокх, да, да, хьажал. Такое понятие есть, вырывать слова из контекста. То есть аз даь къамаьл дий цудухьа, цхьа дош хьадаьккха, вот осетины куда денутся? Фу къамаьл аз де аьннар фу дар? Ал, тахан 104 тысячи саг вац Пригородном районе. Царна юкъе 75 тысяч хӀирий ва цига. 25 тысяч гӀалгӀай ба цига, и эрсий ба цига, кхыча къаман нах ба цига. Аз йоах, тахан вай из вопрос поднимать дой, гӀазкхаша аргда вайга, 75 тысяч хӀирий мича бугургба уж, йоах, например. ГӀазкхаша. А? Из вай дӀаяхаш доагӀаш мишта дий из? Аз йоах, тахан ди къамаьл кӀезига а деш, болх дукха хьабе беза, хьал из воккха саг вий хӀанз хьо, Мочкъий-Юрта дӀачувахийтац хьо Мочкъий-Юрта, вайтий? ТӀаккха болх хьабе вай, хьо дӀачувоагӀаш цига, болх хьабе вай. Из укхаза Назране Ӏохайша, укхаза бе леца а деш, дӀачу а даха цига Чермене, хьона духьал латташ хӀирий вий, цун фамилия, имя, отчество хьахайна, цу хӀирий царна болх хьабе вай. А? Из Ӏаьдал дӀачулургва вай, Ӏаьдал дӀачулув, низ хьабергба вай цунна. Цу хӀирийчун. ШоллагӀа вар, кхоалагӀа вар духьал оттаргвац шоана. Берригаш из бехк цу хӀирийча дӀадалбала, Ӏо ма хайша дац вай. Конкретно бехк болаш цхьа саг ва шоана, хьо дӀачувалийташ, хьалоалахо варе, е цу Ӏаьдала болх беш, глава администрации варе, ший фамилия йолаш саг ва из, цунца цхьана болх хьабе беза. Из аз яхар фуд аьлча, из 75 тысяч гӀалгӀай хилийта беза цига яхаш, цул тӀехьа из къамаьл эрсашца цхьана дӀадеш атта хургда вайна. Тахан из дӀаде хала да, уж дукха ба хӀирий. ГӀазкхаша йоах, уж дукха ба, шо 25% мара дац, аз дӀавидалу шоана район, йоах гӀазкхаша. 75 тысяч гӀалгӀай хила веза цига. ТӀаккха къамаьл дӀаде атта хургда из, аз яхар. Но из 75 тысяч саг цу дӀачувоагӀаргвац, вай дукха къамаьлаш дой, а деш хӀама вай ца хул. Из фонд хьае еза, баьхка гӀалгӀай хьавӀашагӀтеха, фонд Ӏое еза. Малсагага вале дӀааравала конференцера хьай новкъост дийца, аз аьннад, цу Малсага денал хиннад, иман хиннад, къонахчал хиннад, Ахьмада сона даьна дилла бале, со Ахьмадаца эгӀаргвац аьнна. Со дика къонах ва аьнна, аьннадац цо из. Ӏадиря, ший къаман дог лазандаь, ший къаман воӀ воландаь, ший къаман латташ дола декхараш дий вай тахан, цар бала боландаь аьннад цо из. Тахан барахьа вувц вай, тахан хӀанз хьаоттадаь долаш дола хӀама. Укх чу хьаэтта, бӀаь тайпа Ӏохоадаь, укх бӀаь тайпанга цу Барахьай корта, из «Опора России» яхар Балоев ва из, из даь дале, валлахӀи, биллахӀи, тиллахӀи, аз тахан а йоах шуга, цу Барахьа корта баккха да муса. Са тайпан саг ма вий из. Да, да, ура. Ша хӀама долаш яхаш хьадехкаш. Ну, заседание хиннай укхаза. Уж укхаза, особенно Барахье, тхона хезад, Барахье аьнна яхаш хӀамаш. Аьннад, яхаш хиннад яхаш. Цул тӀехьа Барахьа мел дувцар хеза, тахан дийцар хеза, чӀоагӀа дийцар хеза, цхьанне дийцар хеза. Ну, аьнна, иккхад. Шин заседани ваха ма, сона сен леш хьажар, или ай оах, къамаьл даьд оах, кӀезига ший гӀалат аьннар хьоца. Не в том русле, не так сказал, может быть, что ли. Сейчас он говорит правильные вещи. Сона хӀанз укх чу багӀача хана ховргдоацаш хӀамаш дувц цо яздаь. Да, да, да. Я в жизни не смогу это и сказать, и сделать. ХӀанз укхо дувцар. Тахан мы все читаем ваши, болеем. Поэтому и правильно, что пригласили. Мы с тобой говорили на это. Да, да. А лучше больше нах, говорят, хьадя. Нах, да, им дигит. ДӀахоадаяр, что здесь, что внутренние наши отношения. У нас нету антагонистических каких-то таких разногласий, споров. Иначе не бывает. Ведь Совет тейпов вы консолидирующая сила. Если здесь будет мир, единство будет, и в народе будет единство. Вокруг кого народ должен сплотиться? Вокруг Совета тейпов и вас. Мы с этой точки подходим. Любое отклонение, вот сегодня здесь много было разговоров, любой раскол внутри. Вот здесь сидят ветераны, 3-4 года, я даже веал ещё улыбаться. Ну, говорю, раз уже волны. Он только крепче, крепнее. Юхаш латтар цхьа Газиев. Ер чӀоагӀлуш ва. Ему хӀамаш дукха бӀаргаяйнай да, Мурада, кхычар, ветеранам. И уходили было, и приходили было. Но Совет тейпов, он крепче становился. Сейчас совсем окреп в этом отношении. Это консолидирующая сила. Без разногласий не бывает и не будет. Баркал. Поэтому шоана баркал. Дела хӀанз ер Муцолью. Ну, после вашего выступления я регулярно слежу за этими делами. Комментарии не нужны после его выступления. О, тут было даже цхьа хӀирий йиша ваха. Цхьа понятка, за границей ахча телаш ва. Мы всё это слушаем. Укх чура арадаьннадац хӀамаш. Аллахӏа за лиш совет тайпара дийцад. Мы не говорим это. Мы латача кхаьчад тхо, да, корта боаккхаргба, за ала дезаш. Ер араваргва со укх чура яхаш. Из мо хӀамаш хӀама товс. Но мы это не выносим. Да и не надо это, кому это надо? Ни другому. Баркал, брат. Этот совет тейпов, и вы, он должен крепнуть и будет крепнуть. Комитето хьабаьхка, шоай хӀама хьааьнна, вай шоай къинтӀера даьннад вай. Даьла духьа къинтӀера даьннад вай. Вай арабаьхка болаш бола никъ Даьла духьа болга, АллахӀа духьа вай лелалга, вай барт болга, тахан укх чу хьабелгалдаьннад из хӀама. Цига дувцаш долча ахчах, дехьарчох, сехьарчох, мичча хана оаш со хьавийха, оаш хьааьнначул тӀехьагӀа, цига долаш дола хӀама, иштта долаш да шоана, цига да а дац шоана. Сона дац. Мурад, аз сенах аз дӀаала хьажал, тахан аз цхьа дехар дергда шуга. Вай, малсаг, дукха болх ба вай бе безаш латташ. Дукха программа я вай, дукха болх ба вай, еррига ха йоаяьй вай. Уж кхерабеннаб, цудухьа вайна Ӏаьдало, масса долча Ӏаьдало хьадухьалдаьккха хӀама, вай барт эгӀабе гӀерташ даьккхар, вайна юкъе хьажа долаш ма латташ дола хӀама, тӀакхухкаш долаш дола, тӀакхоллараш дий вайна, ахча денна дий, ахча дуаш бохке, фанех даьдий, манех, из ши дар искусственно хьачудаьккха да, вай барт эгӀабе. Из вай дайта йиш яц. Тахан керттера, малсаг, цхьа дехар хургдар са, из дӀаала дукха хьатӀаваьннав со. Тахан белггала 12 саг вайгахьа волга ха а ховш, из фальсификаци йолга шариӀате вайна хьагучадаьннад. Из белггала да. Значит, цун кулг яздаьчо харцахьа кулг яздаьд. Вай дӀанахьара дӀадаха, как избиратели. Как избиратели. Бадариш, хьо депутат вий, ва, хьо комиссе ваьгӀа вий, хьо ваьгӀа, цига хьалха лаьтта вий, хьо лаьтта, вай бокъо яр, хьаеха йиш яр хьадеха деза вай. Из ба вайна конкретный болх. Как избиратели, вай бокъо лелае вай, законах, низамах, Ӏаьдало хьан леладу аьнна, вайга ала йиш йоацаш да хӀама, укх чура дӀаарадаьлча, избирателаш ма дий вай, массаволга, из болх хьабе вай ала воал со, малсаг, из дехар да са. Вай болх продуктивно дӀагӀоргболаш дола хӀамаш дий, вай барт хургболаш дола хӀама, дӀакъаьстараш, беркате долаш, цар болх хьабой, уж вайна новкъостий хургба. Царна духьал дувцаргдац вай, акхарна духьал дувцаргдац вай. Барт беш дӀадаха деза вай. Вай субсуал исламский институт ректор хинна Мухьаммад-Башир яхаш. А айса ладийгӀа дац из оалаш. Ну, цун ладийгӀачар аьлар, Ахьмад-Башира, Ахьмада, БӀархой Ахьмада, Хамикас. Дала синош кхоллача хана талсаш кхехкай, кхеллай йоах цунца, талсаш. ТӀаккха из талсаш мишта я аьлча, вай дай кица да-кх, ший кхаьчарга тӀехьашка яьккхе, наьха кхаьчарга хьалхашка йоаккхаш яхаш. Оалаш да из. Наьха ший гӀалаташ тӀехьашка доагӀаш, наьха дараш хьалхашка доахаш бола нах дика бац. В любом случае, хьажал, сона иштта кегий нах, е Мухьаммад хьалха вайзав сона, иштта сона вайза вац. Цу вахачун воша Ӏусман-молла хилча сона. Аьлтий-Юрта имам вар. Шин кӀира хьал ламаз дайтар цу къонахчо. ТӀаккха из хьаваьнна моттиг вухале йиш йолаш яц. Цо хьатӀаваьнна тхьовра къамаьл дир цу барах хьакъехьа. Аз из барах тахкав. Со се иштта 50-50 вар цох. Хьалха, бакъдар бакъ хила деза. Сайна ца вайзандаь. Се цу Пригородный районера воландаь. Сайна ца вовзандаь. Хиннадаь. Тахкав. Сайна Дала деннача хьаькъалца тахкав. Цу чу бахача нахаца тахкав. Дукха нахага гӀулакх кхаьчад. Цу сагагара дукха наха гӀулакх кхаьчад. Цу чу хала бохк нах. Цу чу хала бохк нах тахан. Аз фу яхар аьлча, из талсаш йий вай, наьха ераш хьалхашка кхувсаш, ший ер тӀехьашка кхувсаш дола гӀулакх соцадеш бакъахьа дар вай. Даьнна дий гӀалат? ГӀакъ аьнна, хьа а вена, къонах мо, аз иштта аьннад, биъ бутт баьннаб с 26 сентября. Биъ бутт Ӏобиллаб вай. За 4 месяца ди-бийса ца ховсаш, къахьегаш, вайча къахьегаш хьабоагӀаш кегий нах ба уж. Тахан фуннагӀа даь царна кхоллар Ӏокхолла гӀертаргба. Шоана Даьла раьза хилва, тахан мо дӀадаха Дала ираз волва. Баркал, Даьла раьза хилва. Воча барт долаш вай массаволча барт. Хаза ма вар, Аржиков вар, ма вар, выступать. Бахауддин, Наргиев, Газиев выступит, ну, на этом прекратим. Со фу ала беза бар аьлча. Ничего, ничего, тихо, 75 тысяч саг вий Пригородный районе. Вахац. Тхьовра, дӀа социальный сфера йий, цунна кӀезига уравновесить де, Архонке е, Нагире Пригородный район хьатехар. Из Пригородный район яц. Это не Пригородный район, а исторический Пригородный район яц. Цига лаьтташ дийкъа цхьацца хӀамаш дийрача хана, цу ераш хьабаьхка йиш я болх бар из. Во-первых. Из вопрос дӀаяьлар. ШоллагӀдар. ХьацӀаваха безам болаш боацаш, цӀаваха безам болаш, Страсбурге дӀакхаьча. Цига иштта денз аьттув боацаш нах ба укхаза тахан цхьа сога царна юкъе. ТӀаккха сога укх чура хиннад, сона хинна мел хинна долаш моастагӀал. Укх чура. Миннацера хиннад, комитет по вынужденным переселенцам. Укх чура яхар ГӀалгӀай мехка яхар. ГӀалгӀай мехка. ХӀирий мехка аз яь йола решени сона укх чура вӀаштӀехьадаьннадац. ТӀаккха е хера, сога хӀанз кхетаргволчо кхетаргва, Страсбурге согара дӀаийца каьхаташ, за основу хьала сога ФМС вар, Нифонтов яхаш цхьа хьаким. Цо аз яздаьча каьхата духьал каьхат дайтар: «Ваше возвращение невозможно в связи с тем, что осетинская сторона возражает против возвращения ингушской национальности в сёла Ир, Октябрьский, Южный», аьнна, пхьош дӀадахар. Из цо дайта письмо бахьан долаш дӀадаьккхар из. Но е хера, в конце концов, цу дӀа Страсбурге суде каьхаташ цӀадаьхкар, цӀадаьхкача, Европейский суд ингушам йоах, восклицание там. Рассмотрение вопроса о возвращении вынужденных переселенцев в места прежнего проживания, рассмотрение данного вопроса суд считает неприемлемым. Дунен чу хӀираш мара аьлча хӀама дац из. ТӀаккха Даьла къинар ахара через Почту России ма йоахий корреспонденци, да. ТӀаккха Норвеге дӀадахьийтад аз водаш вола сай каьхаташ цкъа. Цун ответ денна дац сона, хӀанз цӀаьхха Франце бахаш нах ба са, царна поручить даьд аз. Цу цхьа адвокат нанять дай, дӀачубахийте, цу судела окончательное решение сайна хьаяйтар дӀаяхьийтай аз. Хьалха сайна яхана пилотное решение Ӏаяхьийтай аз. Пилотное решение яхари, ва окончательное решение цхьа дац. ТӀаккха цхьаккха тайпара, укх чура вошал доацаш, Даьла къинар, юрист ва шоана веза, кхывар ва шоана, кхывар ва шоана, аьнна, оалаш, цхьа хьаким воацаш, цу тӀа ба нах. ТӀаккха е мехкда ва яхар, хӀанзара вар, хьалхара вар, цул хьалхара Руслана цхьа бахьан даьдар, цу бахьан тӀа латташ да. Ни на йоту дӀахьо дац. Баркал. ТӀаккха болх иштта ба, болх иштта. ТӀаккха хӀанз аха новкъостал дохий, чӀоагӀа гӀулакх хул, сона хул, наха хул, цунах гӀулакх. Сона наха хул. Цига уллув йоалае мехказло вай хьаийцар Дала мукъалехь. Амин. Цига уммачарга доаллаш хилча, со мо бага мотт боацачунга даьлча, иштта сел Ӏаяха чӀоагӀа хилча, уммачунга даьлча, наха чӀоагӀа эцна. ТӀаккха шоай лоархӀаш, иншаллахӀ, лераш лоархӀаш беза, вай мехказло хьаийцар Дала мукъалехь. Бахьаудин. Мухьаммад Кершалко. Тахан вай деш дола къамаьл дӀахо болх дика дӀабалар, аьттув балар, вай район хьаяккха, вай моттиг хьаяккха яхаш да дувцар къам. Со чӀоагӀа бехк боаккхаш хӀама дац, бакъдар аьлча. БоагӀаш бар мара баьккха бац бехк. ТӀаккха цхьа хӀама яр укхо, цига кхалсаг яр, къамаьл гуш из Яндиев ярий. Тхо хала доаккх, дов доаккх, маца дан яхаш. Из хӀамаш бакъ ловз, из дика яр цо, из ца дийцаш бахьа да, вайна эшаш дац. Даже кхоана хӀанз долаш укх праздника День скорби и памяти яхар, скорбь яхар дӀадаккха яхар аз юкъе вообще. Вай делха дезаш дац. Цул чӀоагӀа да хӀамаш тӀа латташ, хьадаьхкад вай къам эзар шу хьалха денз цхьа. ТӀаккха цу Пригородный района хӀама дувцаш вола зӀамсаг вале, моллагӀа вале, эггара хьалха дӀа гӀазот кашамаш, уж бӀаргаш хьаоттаде санна, ший къамаьл дӀадувцале хилале. ЧӀоагӀа лоралуш, эзделца де дезаш да къамаьл, Пригородный района деш дола къамаьл, къамаьл, эзар саг воалл цига дӀавелла. Къиза вийна, уж эсагашта хьаьша беш, цӀи хьажа летташ. Аз в 2009 году яздаьд из, съезд йолча хана. Цу Евкуров делаш бола тиша болх. Сайна хайначул тӀехьагӀа цу чу сразу цига яздаь каьхат из дӀа интернете латташ да, президентага аз. Аз лоацца мара каьхат дац цунах. Полная реабилитация ингушского народа, возвращение им всей территории бывшего Пригородного района, дело чести президента России, аьнна даьд аз. Вай Дала аьттув баьккха, цу Народный совет Багатуров Бембулат, тӀарун бола къонахий бахьан долаш, закон вайна уллаш хилча, цига багӀаш бола нах мича гӀоргба, цар бала бац вайга. Уж багӀа ба, шоай безам бар вай, цар кам яллалца дӀахьокхалу. Вай де дезар фуд? Первое чтение чакхдаьнна луш да закон о полной ратификации ингушского народа. Второе, третье чтение чакхдаккха из хьажа деза вай. Комисси хьаяйта, граница Ӏохоадае аьнна, из орц даккха деза вай. Мухьаммад, Асада Мухьаммад яташан. Са хӀама фу да ала велча, очередь вагӀаш хилча, хьалха хьатӀаваьнначо, хьо ала воаллар юкъе-юкъе дӀааьле, хала ала воаллар аьлча, хӀанз барахь ламадиади. Цхьа направлени хул, цхьа хӀама хьадехьа велаш, цхьа главная суть. Суть, дий хьона, цо хьадувцаш дола, цо цар лелаеш йола направлени сона лично нийса хет. Цудухьа йоах Барахас, дукха хила деза вай, йоах, хӀарал. Цар, дий хьона, шоай говзал тийша болх хьа а баь, хьа цӀуза а, шоай гизел, мизел, жеригаш хьа а дийха, шоай количество дукха болаш, голосовать дой депутат тоже хьадаь хӀама да из. Эггара главный вопрос цигачара, дий хьона, из моттиг, дий хьона, хьаяккха, вай гӀалгӀай цигахь дукха хул болаш хьадой цигахь. Аз фу аргдар аьлча, вай хӀанз кегий нах, вай укхаза хьабехар а, ераш хьатӀабахкар а, ераш хьатӀабахкар а, вай тахан ахарах бохкаш ба бехк укхаза, неоднократно вай укхазара гӀар а долаш, ахарах бехк боаккхаш. Цхьацца Ахьмада гӀар а еш, иштта положени яр, положени йоландаь ераш хьатӀабаьккха тахан, е кегий нах тахан хьаэтта, шоай дар хьайоах ахар. ЛоархӀа хӀама дац ахар, тӀехьашка хӀама долаш хӀама дац ахар. ГӀалаташ доацаш, бакъдар аьлча, гӀалаташ цу митинге вай дӀадолхача хана гӀалат даьлар. Цига эггара хьалха дӀадаха вай ма дарий, цига боккхий нах вай хьалха долаш ма дарий. Но из деррига основа малагӀа да цунах, основа вай цунах баьнна пайда малагӀа ба вай къаман. Из да керттера да хӀама. Из да доккха да хӀама, из да ахарах баьнна пайда ба, вайх баьнна пайда ба, цу митингах баьнна пайда ба. Со хӀама хой шоана, со духьал хинна цу митинга. ТӀаккха вай массе проголосовать дича, со цу хьалха ваьнна, со а хьалха. Вай фу де деза аьлча, барт болаш, хьаду цо фу йоах. Фу трен йоах цо. ТӀехьа тоха йоах цо из. МалагӀча гӀулакха йоах цо аьнна, или из, цу къамаьл хьадеш саго, цун из бехк, из саг бехк из оттавечул. Да, может быть, действительно, дош аьнна гӀалат даьнна, но цун чудоалар фуд, фу леладу цо, леладеш ма дика малагӀа ба цун. Из хьожа-хьожаш вай деш да хӀама, иштта леладе деза вай барт болаш. Дала барт цхьа болба вай. Аха, Дала сийдола барт халкъа хьа. Хало хинна нелицеприятный къамаьл ладийгӀа дале, хӀама да дац. Хорошо. Ловш хила деза, доккха оахала деза, оашал. Баркал. Баркал, Беслан. Беслан. Да, да. Да, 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 Беслан, я. О, Ахьмад, из я да вац, Барахоев. Вац, малсаг из ма йоагӀар тхога, иштта да болх беш бохк. Не будем мешать. Я говорю, что. Ну, вот, ну, живое общение, дика да, обмен опытом. Пожелания у меня какие были бы? Президиум выбрать, да, малсаг, или президиум. Ну, там, наверное, тоже есть, я юрист, там другие специалисты. Усилия живее, усилия же. Объединять эти усилия. Члены вот президиума и вы, чтобы были знакомы. Я думаю, вообще, буду работать на общий результат. Фу да аз. Ер сона хаьттам хаттар аз. Барак я саг волча. Аз хӀана аьлар аьлча, укх далар жоп. Волча комитете болх беш ва из. Москве цӀен дукха яц. ГӀалгӀай Барак дика волча сона. Я там лет 15 работал в структурах силовых. Дика волча сона. Вайна хьаришта латтар, вайна хьаришта латтар. Йиш раз хьа язъяь доклад, кӀезига йиш раз кусок. У меня даже мысль возникла попросить. Там была логика. Логика была в этом докладе. Ну, я же доклад. Хой шоана, да, Аркадьевич, они мне пояснили, комитет ехал, волжился. Хьалха да, интернете йийшар аз. Бада аьлча, ну, конкретно саг вувц. Аз фу аргдар аьлча, вай фу хӀама лерц. Нагахь санна саг болх беш вий, тайпара ва са саг, болх беш вола саг вий, болх беш вола саг. Особенно наха. Ӏаьдала болх бале, хабар бале, Ӏотташ де. У меня просто пожелания были бы у всех, хӀанз цхьа хӀама дийца де, шоаш фу ду, фу леладу, мишта багӀаш наьха хьадийца дӀаболх. Вайна духьал латтар, вай духьал латтар, откровенно я скажу, очень большая сила. Духьал латташ бола низ бий, ха деза, тӀаккха агӀар беш бола болх бий, агӀар беш бола болх. Вот именно духьал латташ бола низ болх бе дахкац вай. Да, да, да. Поэтому наши усилия должны быть совместно. ХӀанз 15 бий ер. Иштта деза. С самого начала хьо хьадолаш тахан хӀанз дукха дийна хеттар зуве дийна, защита, хаттар дича тоъадолаш. Сабар де, сабар де. Ший хетар дийна дӀадувца латта, хаттар дӀадича тоъадолаш вай хаттар аьнна. Алар да, бехказа ваьнна латта из тахан. Со бехке ва, аз аьннар бехке да, е укх балха со кӀалвотт яхаш долча хӀаманна тахан дийна. Ӏийса цигара Ӏобехачарех саг ва таханарча дийнахьа дийна, укх кӀал лелаш волча дажало дийна, цун долаш дола цӀа дӀадаьккхай, укх мехка мел вола адвокат валве, валлахӀи, тахан Ӏаьдало, ший тайпан из Ӏобувш болча бизнесменаш бехк бац цунна, преследовать деш. ХӀана яхаш, тайпан совет хӀана вахав хьо? ХӀана лелкъ ду Ӏа, Евкурова латкъам хӀана бу Ӏа яхаш дийна? Аз тахан къамаьл хьадаьр ва хьона. Самый бакъо йоа дий хьона, Ӏаьдало кхестабеш вола саг ва из. Тахан вай хьалха гӀо вай, Ӏа гӀо вай аьлар, аз рохалургволаш хӀана валаре, цун хьалха баха уллув нах болаш, вӀаштӀехьа ца доаллаш да сада. Вайна хам хов, тахан вай хьадувце, цу хӀираша фу леладу. В 92-м году эггара хьалха конфликт хьалъетташ, цига арахьа хьан сога вар сагӀа яц, цига арахьа цига яьккха, ха яьккха яц цига. Нагахь из тӀом хам баларе, из тӀом бац аз хӀана ях? Из тӀом хам баларе, гӀайбоца миссел цига нах Ӏобахка йиш йола, арабаха ца кхувш баса нах бар, цу Ольгинский дийна дӀакъовлабаьннача метте, из тӀом нагахь лаьрхӀа хам баларе, из Ольгинско хьаяккха хургьяр цу хана. МоллагӀа йола бутайраш цу чура йоаккхаргйолаш яр из. Цига денз хьай даьна долча гӀалата Ӏа бехказло йихча, из тоъаргдолаш да тахан сога хаьттача. Вай тахан вай дукха вай мел дувце, цу цхьан хӀаман тӀа соцаде, селхан ди вайна юхадоаладац, из дош хинна доацаш вайна дӀа а доаккхалдац. ТӀехьа доагӀача хана кагий нах. Хьал конгрессе, хьал хьо лелаш дукха е болх беш лелаш дола кагий нах. Дош дий хьона, кераста волча гӀазкхаша, йо, хьазаргдац из, дӀа арайккхача, хьашт доалларгдац дош. Весет дий. Е къам чӀоагӀа дий хьона, дукха лазар хинна, укх балха. Казахстане йоккха яьккха вай беш дий хьона. Тхьовра хьалха Ӏаьдало кхестабаь вай дай, галало бу яхаш кхестабаь. Шоашта мугар де хьадаьхка нах да вай, цудухьа ши вай дай иман чӀоагӀа хиларах тахан дий хьона, ламаз, марха, сахь, закат, сагӀа, даса-даса, денал вай Ӏадат дий хьона, лорадеш дӀадолхар вай. Оаш из дӀаоалаш дола дош боккъала весет дий ала. ХӀанз шоай къаман пайда хургдолаш да аьлча, кӀезигагӀа аьлча, лоацагӀа аьлча, мегаргдолаш долаш да шоана. Муш бӀаьхха дика ба, дош лаца дика да ма яхадий вай даьша. Из болх бе, аьнначоа харцахьа аьнна, аьннадале дий хьона, бехке а ваьнна, болх бе беза, дӀахо болчо болх хьабе беза, грамотный саг ва хьо. Институташ яха да вай дий хьона. Оаш яхале, оаха яхай, желе еци, хӀанз шо кагий нах ба, е мохк дий хьона дӀалелабе безаш ба, оаха тхоашта могаш беса напутствие ергья, оаш дӀахо болх дӀабахьа беза. Но цига денз дӀа юхедисача гӀулакха кӀезига вай къам дӀалаттадергдолаш. Иккхад из, иккхад леза гӀалат, иккхад вай тахан ер ве везац вай фуннагӀа дале хьатӀавена. Даьнна дер, нийсденна дер, йоах. Вай Даьлах тийша долаш, вай арадалар Даьла духьа долаш, болх дӀахьой. Вайна хьадала рузкъа халкъ Ӏалам кхеллачунга шортта да, كن فيكون. Дала хьахул аьлча, хӀама хьахургда вай, цӀенош дагардолаш дӀагӀоргдар вай, бокъонца дезацар вай. ХӀанз вай дий хьона эгӀаздахар хов сона, Ӏийсайна дий хьона бахка са тоам ба, хӀана аьлча, Даьла денна кхоана гӀоргварий хьо со, лом гӀоргварий хьо со, сай дай баьхача яхаш, хьалха безам болаш дукха нах багӀа вайна. Ӏа хӀама яхий, 75 тысяч ба. Тхьовра цигара арабоалача хана почти 50 на 50 гӀалгӀай бар, специально арабаьха нах бий из авантюра юкъе елла хӀираш. ТӀаккха тахан дий хьона нийсденна тӀа, из хьан нийсденна тӀа хьона топаш дола саг ва. Хьа гӀалат тӀа хьадайца, хьо бехказа ваьннав, тӀаккха вай къам дий хьона, къам дера далара тӀера да, эздий къам да, фу дале, вай дукха мел хаттараш вай хьадой. Цу тӀа мара соцадац вай из тахан. ДӀааьнна даьннад из. Из тахан юха хьашт доагӀаргдац. Да, вӀашагӀкъа дер даьнна, вай болх дӀахьо вай боккъала. Ну, са аш тетар со. ДӀабахийта вай ер маса. Шоана баркал хилда, Даьла раьза хилва. Вай продуктивный диалог хилар, баркал хилда. Даьла раьза хилва шоана. Дешаца цу ховжа халкъ яздала ма дер дол. Тхо аш аьннача хана кийча да шоана. Тхо тхоай лаьцаш, наьха тхоай низ болча хана дӀахьоргда Дала аьнна дале, оаш, Даьла раьза хилва шоана, баркал хилда шоана. Давай. Муса. Ну, нормально, нормально. Это момент, нужно было.